Ye lishonile nkosi, ebhuti ukhuluma naMelusi wakaDlamini bhuti. Inombolo yakho nkosi ngiyithathe ngale ka ka Facebook. Lokhu sengithi angiyidonse la ka WhatsApp. Ngicele nje lelinye lijala seBotswana la e ejele la siboshwe khona. Sila elindela ebhuti la eKruger stop ngalendzaba yalama foreigner. Yebona nkosi angathi nkosi yami ukuthi ngabe ungasisita yini. Sike sahlangana nje nalamaswati la ngoba sibanengi la. Ngicabanga ukuthi sile kubo 15. Sike sahlangana nje saplana ukuthi yathi umuntu longasisita inkosi kumbe ngingaba nguwe. Ngoba wena uke ubuke yona lenhlala kahle emaswati. Solo saboshwa inkosi incumbethu sibuya lemaprizini. Ngicabanga ukuthi sihleli bo 3 months lema prison prison basigwebe indzaba yalamaphepha le immigration lolokukhona la eSouth Africa. Inkinga lesinayo eDlamini wekunene sesibuyile ke lema prison basiletha la elindela. La elindela kwathiwa sitawuhlala isikhathi lesincane basideporte basimixe eSwatini. So into le yendakalayo ke nkosi sesihleti inyanga la onke la lawa lamanye amava ayabitwa aboMalawi boZimbabwe thina solo sihlahle emehlo solo asihanjiswa so ke lamuhla sigcine saya lapha kuyobuta leka deportation kuze ngabe thina emaswati sitawanjiswa ni ngoba phela abantu solo bayahamba sinebantwana lemakhaya bamane nathi basibuyisele ekhaya so ke bafike basitshela ukuthi lapha eh since babhalela iambassador yethu ukuthi ite itosayinela ngiyo le engakhona ukuthi akutosayinela asade inkosi ukuthi ungakhona nikusita Dlamini wekunene inkosi yami ukuthi mane sisitakala ngoba asade ukuthi kona le embassy singayithola kanjani ngoba nasicela sikumbe basifonelele yona abakakhoni ukusita balile lokuyifu balile ukusinika le information yayo angithi nalangekhathi bathi ukuthi side tincingo so lokhu ngisebenzisa ke lolu cingo lomnakethu waseBotswana engenasisita ngelicingo ngoba naye unesikhathi lesithe kala ngekhathi elindele una 5 years nguye yedwa lonelicingo so besicela mani Nkosi Dlamini ukuthi nangabe kukhona longakhona kusisita ngake Dlamini wekunene uma noma uxhumane nale mbasado mane uyitshela ukuthi lamaswati ayakhala le lindela nalahlaliswe khona so lawamikisa eswatini solo ngithi nje kuphela lesingahanjiswa sesinenyanga la kanti kwathiwa ngesicedze emalanga lamaningi nkosi wena wekunene.